係大家好不如講下嗰個 Simon Atlas 嗰個係咪啊個 object 啦，或者係彗星啊嘛。咁我而家咧係咪即係遠離咗個太陽去係好多啦。咁我而家係去緊嗰個Jupiter 喎，木星喎，就到㗎咯喎嚇。嗱，我睇呢個呢件事嗱咁啊，今日啦嚇，咁啊睇資料佢就話3月16號係啦，咁啊去到嗰個 Jupiter 啦，係啦，應該最近 Jupiter 啦。咁啊，跟住再繼續行喎，行去個journey啦，係啦，咁睇資料咧繼續向呢個Saturn 啊，係啦，應該土星啦嚇，嗰個繼續去。咁啊，anyway 啦，咁3月做翻10幾日啦，係啦，12日啦，就到呢個Jupiter 啦喎，係啦，木星。咁啊，再係啦發放啲資訊啦，係啦，咁啊都係用infrared 啊啲啦 analysis，咁都係 detect 到呢啲主要啲 organic 嗰啲啦，係嘛？methanol 啊、methane 啊，係啦，沙泥呢啲啦，係啲呢啲比較基本嗰啲 molecules 啦，係啦，簡單嘅，係啦，都 reducing 啦，都係 reducing 嗰啲啦。咁 anyway 啦，喂，我又見到個 Jupiter 嗰個 composition，我覺得 interesting 喎，原來主要係 gas 嚟嘅喎，我哋睇下，不如我哋 compare 幾樣嘢啦，我哋個 Earth 啦。Jupiter 大啲㗎嘛，Jupiter 新啊，太陽仲梗係大啦嚇，新係啦。咁我睇下先嗱，呢個我寫翻個 mass 先，個 Earth 個 mass 就係係啦6×10嘅24啦嚇，嗰個 mass 個 kilogram 啊，呢個係呢個 Earth 嚟嘅，地球嚟嘅呢個 Earth 啦，我就用 E Earth 代表 Earth 啊，OK。咁咧就係Jupiter 咯，用 J 啊 Jupiter，佢個 mass 咧係成1000倍，大概1000倍，即係 2 times 10 to the power 27，係1000倍。咁太陽啦，新再1000倍到，係啦，30喺度30，係啦。我原來發覺幾得意喎，原來咧嗰個Jupiter 咧木星嗰個composition 咧同新係差唔多喎。咁大家知啦，新裏邊係咩啊？主要成分都係啲H 啦，係咪 H element hydrogen 啦？係咪主要 hydrogen 咧同埋咩啊？helium 啊嘛。咁就可以做，亦都可以做啲nuclear fusion 啦。係啦，喺太陽，因為可能係啦，睇知可能地心吸力，佢嗰個gravity 好 strong 啊嘛，新咁可以咧有呢個能力利用呢個gravity 咧，去將呢啲 nucleus of hydrogen 咧，將佢 come closer，咁就可以 start 個 fusion 啦。當然最 under high temperature 啦。咁當然啦，地球個 gravity 好細係嘛，咁所以個 hydrogen 或者 H2 啦，係嘛，咁佢就會離開我哋個 Earth 㗎嘛，離開咗用佢個high speed 啦，係啦，咁啊離開咗我哋個 gravity。咁原來 Jupiter 我覺得係中間度喎。原來嗰啲Jupiter 咧 hydrogen 咧，嗱佢有 hydrogen gas 嘅喺個 atmosphere，係啊，主要都 hydrogen gas 同埋 helium 啊，你知道都差唔多嘅，同個新差唔多。不過咧喺可能最入深層次咧，因為佢個 gravity 好大啊嘛，個 gravity。咁又係啦，將呢啲hydrogen 咧，嗰啲 atoms 咧又係啦，將佢哋咧come closer。係啦，當然應該係 break down 曬啲 molecule 變成 atoms。咁原來好得意喎，睇知道佢將呢啲hydrogen atoms 咧，我寫喺邊度啦？我寫喺度啊，我寫喺度啊。嗱，佢將嗰啲 hydrogen atoms 咧，佢將佢咧會come closer 啲 hydrogen atoms，即係好似咧原來咧同埋啲electrons咧又可以即係可能個 gravity 都幾 strong 啦。即係 ionize 佢哋都 ionize 嗰啲 electrons，咁嗰啲 electrons 咧就會可以周圍走啦，即係好似 metal 嗰啲咧記得啊，即係嗰啲產生啲 sea of delocalized electrons 咯，咁嗰啲 atoms 咧就變咗 positive charge 啦，係啦，嗰啲 hydrogen atoms 變 hydrogen cations H plus， 出邊就係俾啲 delocalized electron 咧圍住喎，咁形成呢啲好似 metal 咁喎，係啦，咁佢就話呢啲係嗰啲metallic 嘅。
metallic hydrogen 喎嚇，睇下先啲 metallic hydrogen 係一個 liquid state 嚟喎，係一個 liquid 啊 liquid 係啦，唔係 mercury 啊，呢個 liquid metal 唔係 mercury 係 hydrogen 係因為 due to 個high gravity 啦係啦，咁啦 in Jupiter 咁啊令到嗰啲 hydrogen atoms 咧佢會ionize 先係啦，咁啲熱場咧就會圍住佢啦，圍住佢哋係啦，圍住佢哋呢啲 cations 咧，咁啊 form 啲咁嘅 metallic bond 咁喎，喺個 liquid state 嗰度，好 interesting 喎，係啱中間係啦，咁太陽更加直頭將呢啲咩啊，將呢啲nucleus 咧更加將佢哋 come closer 啦，可以好似新，所以就可以start 一個 fusion 啦。但係 Jupiter 咧就未得，因為佢都知話 gravity 未夠 strong gravity，就唔能夠咧將佢哋啲nucleus 咧將啲 nuclei 啦將佢哋come closer 咧 hydrogen 就 start 唔到一個 fusion 係啦，好似應該係咁啦個資料，所以但係 anyway 都幾 interesting 喎，即係裏邊可以揾到呢啲liquid metal 喎，不過係用 hydrogen form 喎呢啲metal 係啦。OK 好，多謝大家。OK thank you bye。